Fótboltastrákar, fótboltastelpur, ég heiti Kjartan Guðbrandsson. Ég búinn að þjálfa Afreksfólk alla mína ævi og það loksins komið að því að koma þessum árangri yfir til ykkar. Með mína reynslu og ásamt hópi fagfólks ég búinn að hanna námskeið þar sem við förum yfir hugarfar, æfingar, næringu. Allt til þess að þú verir besta útgáfan af sjálfum þér. Hlakka til að sjá þig.